doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita salhutna, tapu kama parminggota di manogoton, martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Hamuna akadongan nahina holongan itu hatta, parhorasan madihita saluhutna, siala asini rohani debata, boy dope hita madohoti parmingguata sadarion, hamudo akasi tidangiku ninna jahoba, doho dona posokku naung hupiliti, asa ditada jala dihaporsai hamu au, jala mengatusi rohamuna, bahwa au ibana marhite parminggota sadarion ditogiot debata dohit ditogiot dohita asa gabe na poso nagabe pangoloi atong tada ni harariot ta mangoloi debata tapasahat majumolo puji-pujiata tu ibana marede mahita. Puji mo Jehovah,
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadiana tu mau palangit dohot tanoon. Amen. Martua do halak nama naon di pangujunan, aidung tau sian pangujunan ni, jaloon na do tupal hangoluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan na holong roha di ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, para si rohana sumurung, mauliate marohanami tuho, ala di jauho hami tu pakirimon di hangoluan sa leleng ni leleng na, sa ilehon maton dip tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akan na di banuagi jangi, pargogoy mahami manaluhon sa luhut na naing mga bathami tu hasonangan, say pagada hapor seaon, pakirimon dohot pamopomion ni rohanami, asamo nang hamiro di ujung na, lau majalo tu pali hami di jolom ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amen. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu 10 lalu dung Trinitatis sadarion, imana tersurat di Matius 25 ayat 20. Dungi didok iduk naima tu ibana, taho mai, alena posona denggan roha jala haposan, haposan doho dinaotik, pasatoku matuho godang, bongot maho tu halasan ni rohani tuanmu. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, maulahon nahobar tu patikmi. Amen. Roma tibu, bege hatana jakon borju, narodo Jesus pangoluho, asal borseaho, majailas rotai muse, bolo asean dosape, sai Roma hita tu surgoi. Sonang madese, Roma tu Jesus untuk konman, pambahenan luna sotaman, nan sesaon narudosani, di bain udar naik, majailas rotai musim, huriani tu hatta, di bagasan rohana hohom tatopo timado satta nagodangi,
tuado pani debata, asa tamahi tamajalo baga-bagana, taringo tuhasesan ni dosata. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partaluk ni roha jalana basar doho, say marpangulahi marohami dahami, di bahini saya sama sude dosa nami, dangadong nang pangasahon hami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom, di bahini pasonang jala apuli mahami akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegi mahata baga-baga taringo tuhasesan ni dosa. Adongdo dihita situan ni malim na songoni, nahudul di siamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbaheni bana da pengoluhon ro di ujung na, akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu di bana toktong, asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Jesus to ale so ada tu dosti, ale na sumurungi dia. Solo ane rohaku Tuhan hapus sakit, si maluana mamor sando sakit. Na mangapuli au di setahun oke, mangurupi au di mogogot tadi. Jesus to aleku so ada tudosti, ale na sumurungi dia. Tabegi mahatani debata turput di hari Minggu 10 alu dong Trinitatisan. Imana tersurat di 2 Musa 10 alu, mamuka ayat 10 pitu saat rodi 20 tolu, tajahama marsika soring, di ayat 20 tolu rak mahita majaha. Jadi di doksima tua dolini si Musa matu ibana, dang dengan Nabi Nahenmi. Mandate ho maun nang ho nang bangsoon na di jolomon ay madog-odog ku ulawon diho dang tarula angko sasadaho. Ot petangihon masorakon hupar rohai peho asa didongani debata ho madapoton debata sikat ni bangsoi jala ho mapasahaton aka hatai tu debata. Jala pasingoton tu nasida akapatik dohot akapoda. Jala pabotohon tu nasida dalan sidalanan nasidai. Dohot ulaon si ulaon nasidai. Alai yang goho lului masian sandok bangsoi bawa akan namar si hohot maroha akan nama kabiari debata. Bawa paroha nasitong akan nama kagigihon pangomuan na suturut. Ima pabakit, bahen iduk gumonggom nasida marsa 1000, marsa 100, mar 550, jala marsa 10. Asana sida toktong manguhumi bangsoi, alai nasahata nabalga,
tuho ma di bawah nasida. Anggona sahata met nasida manguhumi, asa paneang siulaunmu, molo nasida dongamu mangusung. Rak mahita, molo di bahen ho songoni, jala roto nani debata tuho manulopi. Jadi manahan maho makacong jokon, muli madoho sandok bangso on tuinganan nabe mardame-dame. Ido sahatna, martua ma akan natumangihon hatani debata, jala naupeosa. Amen. Dakon maha porsiaot tai, songon nati dakon ni dongata saha porsiaot di sadok portubion, rap mahita madok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mapalangit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman nati nubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di perbadia, andorang sabubuan, ido tuhata, natu mau nai bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, natua tu banua toru, dundi tanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai, di sima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea dito di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panihalak Kristen akan nabadia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosa got daging ni halak nang mate, dohot dianguluan na surasuda. Amen. Ooh.
Sabege matik ting di huriata HKBP Rawamangun Minggu 10 Oktober 2020. Parminggon di HKBP Rawamangun Minggu sadarion 10 Oktober 2020. Di Patupa huriata do 2 hari parminggota secara live streaming siang gereja. Ima pukul 10 WIB marbahasa Batak. Dohot ibadah khusus pukul 10 WIB marbahasa Indonesia. Asa sude mahita madohoti parminggoni sian bagas tabe. Partangyangan wik sada. Rabu 14 Oktober 2020 pukul 10 sia WIB. Patupau ni huriata do partangyangan wik secara langsung manang live streaming melalui YouTube dohot aplikasi Zoom sian gereja. Asa sude maruas ni huriata madohoti partangyangan nih. 2. Kamis 15 Oktober 2020 pukul 10 sia WIB. Patupaun ni WIB penggilingan do partangyangan WIB secara online. Asa sude maruas ni WIB penggilingan madohoti partangyangan nih. Pelayanan dewan-dewan. Sada. Playosip remaja. Minggu 10 Oktober 2020 pukul 10 sada WIB. Patupau do ibadah playosip remaja secara virtual. Asa sudema remaja madohoti ibadai. 2. Ibadah gabungan na poso bulung. Sabtu 17 Oktober 2020 pukul 10 WIB. Na poso bulung HKBP Rawamangun. Patupahon ibadah gabungan melalui YouTube. Asa sude mana poso bulung ni huriata madohoti ibadai. Tolu, sermon seksi musik. Kamis 15 Oktober 2020 pukul 20 WIB. Patupauta do sermon seksi musik secara virtual. Asa sudema pengurus dot anggota seksi musik madohoti sermoni. Buah-buah neng marbagas, tikting paduahon. Sada, naing majalo pasu-pasu parbagason ma Benni Hotman Siregar anak Nyamata Terman Siregar Tubun Inata Korliana Boru Padiangan Ruas ni HKBP Rawamangun Uik Rawamangun Opat Dohot Orwana Yohana Valentina Sintauli Boru Sihobing Boru Nyamata Manahan Benni Sihobing Tubun Inata Theodora Boru Batuara Ruas ni gereja HKBP Kebayoran Baru. Pamasumasuan hari Sabtu 17 Oktober 2020 di gereja HKBP Kebayoran Baru. 2. Naing majalo pasu-pasu parbagason Maroni Andreas Setiawan Nenggolan. Anak Nyamata Tupal Nenggolan. Tubun Inata Situa Ereida Boru Sinaga. Ruas ni HKBP Rawamangun Jatinegara Kaum. Dohot Orwana, Delina Boru Sinaga, Boru Nyamata Risman Sinaga, Tubun Inata Demsi Boru Manurung, Ruas ni HKBP Parapat. Pamasumasuan hari Sabtu 17 Oktober 2020, pukul 10 sada WIB di gereja HKBP Rawamangun. Tolu, naing majalo pasu-pasu parbagason Markus Jasa Togatorop, anak Nyamata Gumortap Marulop Togatorop, Tubun Inata Nurhayati Mariani Boru Tambunan, Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kampung Ambon, Dohot Orwana, Karol Iolona Sajang, Boru Nyamata Juan Nero Sajang almarhum, Tubun Inata Agustina Ruli Sajan, Ruas ni GMCIT Jaitun Senen. Pamasumasuan hari Sabtu 17 Oktober 2020 pukul 15 WIB di gereja HKBP Rawamangun. 4. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Jackson Gultom, anak Nyamata Johnny Gultom, Tubun Inata Renda Boruna Pitupulu, Ruas ni HKBP Cakung, Dohot Orwana, Lydia Francisca Boruna Pitupulu,
boru niamata Ramot Hertito na 70. Tubun inata Diana boru pardede. Ruas ni HKBP Wik Kampung Ambon. Pamasu-masuan hari Sabtu 17 Oktober 2020. Pukul siawip di gereja HKBP Rawamangun. Tikting nang majalo pasu-pasu. Nunga majalo pasu-pasu parbagason ma Daniel Sidauruk. Ruas ni HKBP Rawamangun. Wik Duren Sawit. Dohot Oroanna. Ruth Ernanda Boruna Dabdab. Ruas ni gereja HKBP Perumna Simalingkar Medan. Pamasu-masuan hari Jumat 2 Oktober 2020. WIB di gereja HKBP Perumna Simalingkar Medan. Ruas Nataba Sada. Keluarga Romi Manogi John Hat Hutagaul. Doh inatai Duma Heni Ranata Borusitopul. Doho sahalak anak Rosian Gereja HKBP Pulau Mas. Alamat Rusun Albo Blok H 105, Cakung Barat, Jakarta Timur. 2. Daniel Padapotan Silitonga, Rosian Gereja HKBP Resort Malang. Alamat apartemen Basura, Tower Dahlia, Jakarta Timur. 3. Roy Ricardo Sialoho, Rosian GKPS Pangabatan Resort Sipitu Huta Sada, alamat Jalan Haji Tentolu, nomor 50 Halu, RT 005 RW 00 Sada, Rawamangun, Jakarta Timur. Sayang giat mana sidaga beruas na denggan di tonga-tonga ni gereja. Namoding Sada. Nah di hari Senin 5 Oktober 2020, nunga jumolo moding sahalak doli-doli ruas ni Huriata, Alpa Simpson HD Simbolon, umur 32 tahun. Anak niamata Hardi Benny Simbolon, tubuh ni Inata Katarina Boru Dairi. Alamat Jalan Duren Opat, garis miring Pitu, Jakarta Timur. Wik Rawamangun Sada. Ditaruhon tuudian hari Senin 5 Oktober 2020 di TPU San Diego Hill Kerawang. 2. Nah di hari Jumat si Oktober 2020, nunga jumolong moding sahalak ama ruas ni Huriata, mangapul sinaga umur 77 tahun, hinabaluhon ni Inata Senterida Boru Togotorop. Alamat Jalan Merdani Raya Gang B nomor 25, Cempaka Putih. Wik Rawasari, Cempaka Putih. Ditaruhon tuudian hari Minggu sadarion 10 Oktober 2020 di TPU Pondok Kelapa. Tuhata mamangalehon gogo dohot apul-apul tu keluarga nadi tinggalhon. Pelean dohot aka udut ni buah-buah. Tajahama di harotas tikting nang pinaradi ni Huriata. Di pas-pasu debatama akabarita masa dohot ulaun akasi pautu-pauta. Bahen sangap di guarna. Songonima tikting di Huriata Minggu sadarion. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramo tiaka ate-ate doho pikiran muna,
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita damang dok dainang karuas ni huriata na marminggu di tonga-tonga ni bagasta sadarion dohot hita na adong di tonga-tonga ni huriaon tatangihon mahata ni debata turpuk jamita di mingguta sadarion imana nenesian buku Markus bidu 10 ayat 35 sahat rodi 45. Tatangihon ma songon ma hatana didok disi. Dungi Roma mandapoton ibana si Jakobus dohot si Johannes aka anak ni si Zebedeus ia hatana sida guru nami adong do pinangido ni rohanami si lehonomu tu haminian. Gabeni nama madok nasida. Ayahado pinangido ni rohamu si bahenokku tuhamu. Dungi didok nasida ma tu ibana. Naeng baenomu hami hudul di hasangapomi. Nasada tu siamunmu, nasada nari tu habirangmu. Alaini na Jesus ma madok nasida, dang di botohamu na pinangidomu nai. Tung tarinum hamu ma si inumoki, tung tarparidi hamu ma paridion si paridioki. Gabe didok nasida ma tu ibana, tarbain hamido. Dungi ni na Jesus ma madok nasida, tutu donian, inumomu do si inumoki, jala paridiomu do paridion si paridioki. Alai nama mbahen hudul tu siamuku, doho tu habiraku, dan guru diawi, di aka naung diradehiandui. Alai dung tarbegi tu nasapului gabeso goma rohana sida di si Jakobus dohot Johannes. Jadi di papungu Yesus mana sida nin nama madok nasida di boto hamudo dirajai akasi gonggomi bangso do paripenasida jala dipaksa akana sangap nado nasida. Alai unang masongoni anggo di hamu, manangise hamu nagiot sangap, ima gabe panguloi didonganna. Jala manangise hamu nanaeng parjolo, ima gabe naposo ni donganna saluhutna. Ainang anak ni jolmaipe, dada asa dioloi halak ibana, ubahen naro, ibana do balik panguloi jala mangalehon hosana bahen tobus ni torop jolma ima sahatna. Punguan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Upikir sudedo hitara gabe pemimpin di tonga-tonga ni ngulu na pinasahat ni debata. Semua kita sesungguhnya adalah seorang pemimpin. Dia ma bukti na hudok sude hita gabe seorang pemimpin. Pemimpin do hita amang inang di tonga-tonga ni keluarga ta. Songona tora sita marhadupon aka iya nakota. Pemimpin do hita di sada-sada organisasi. Manang organisasi manang dia pe nata masuki. Termasuk mungkin organisasi punguan-punguan marga. Pemimpin do hita di tonga-tonga ni aka ulaun si ganup ari na pinasahat ni debata. Baik di perusahaan, sebagai karyawan, PNS, dohot aka pemimpin manang aka ulaun na asing na nileuho ni debata tu hita. Jala
pemimpin dohita di tonga-tonga ni kuria na pinasahat ni Tuhani. Molo tadok kita huria HKBP, maka pemimpin yang tertinggi adalah Eporus. Molo turun kita muse tutoru, maka ada pemimpin di tonga-tonga distrik. Molo turun muse kita tu resort, maka ada pemimpin di tonga-tonga ni resort. Manang molo turun kita muse tu tonga-tonga ni kuria marsada-sada, maka ada pemimpin manang yang disebut sebagai uluan ni kuria. Molo turun kita muse tu ganup-ganup wik, maka kita disebut sebagai parhalado na mangula di tonga-tonga ni wik na pinasahat ni Tuhani itu hita. Jala hupikir dadahulani. Adong dope yang mungkin secara tidak langsung kita atau tidak menyadari bahwa sebenarnya yang paling sedikit kita menjadi pemimpin adalah pemimpin untuk diri kita sendiri. Kalau kita tidak punya anggota, molodang marianakku kita, molodang ado ulaon, molo tapikir pedang adong sada huria nabui tapimpin, paling tidak Tuhan mengatakan pimpin dirimu sendiri. Kita menjadi seorang pemimpin untuk diri kita sendiri. Alanido di hatani debata di kitab Ulangan ayat 20 Kitab Ulangan pasal 20 ayat 10 tolu bahasanya sama dok, Tuhan akan mengangkat engkau menjadi kepala dan bukan menjadi ekor. Tuhan mengangkat engkau menjadi kepala dan bukan menjadi ekor. Nas ini sering sekali jot-jot pakai nason nama dok bahwa orang yang percaya kepada Allah halak na porseya tu debata dak yang nguluna gabe ekor. Melodeke seperti itu maka kita akan lihat dari kepala sampai ke ekor. Dan firman Tuhan mengatakan kita tidak pernah menjadi ekor. Bukan menjadi ekor tetapi menjadi kepala. Berarti hatani debata menginginkan kita, mengigil tuh kita bahwa sebenarnya kita harus menjadi seorang pemimpin. Manang memimpin satu kelompok petahoi, manang memimpin pribadi masing-masing petahoi, manang memimpin di tonga-tonga ni keluarga, memimpin di tonga organisasi, memimpin di akaulaon, memimpin di tonga-tonga ni kuria. Alai hiado hita marpanukun tu debata. Molo gabe pemimpin au, molo gabe dileho debata do memimpin sada-sada kelompok, sada-sada organisasi seperti itu. Ado na ikon kupatupa. Apa yang harus saya lakukan? Dan kepemimpinan yang seperti apakah yang diinginkan oleh Allah? Molo dipilih debata hita songon natoras. Sebagai ayah dan ibu seperti itu. Songo dia doa memimpin akayanak koku. Molo dipilih debata au memimpin di tonga-tonga wik songon parhalado menang si tua au ahado na ikon kupatupa songo dia do diigil debata na ikon kubaen asa memang khobar tuhatan di debata na taula. Molo dipilih debata hita ipilih debata hita gabe pemimpin di tonga-tonga ni huria. Adona ikon kupatupa, apa yang Tuhan inginkan dari saya supaya aku bisa melakukan kepemimpinan itu dengan baik di tonga-tonga ni kuria. Di bagasan turpuk taon namang inang, adong pangiduan sian sisean ni Tuhan Yesus, Jakobus doho si Johannes, sasitong nada berkeluarga doon, abang beradik. Alana takas didok aka anak ni si Zebedeus berarti berkeluarga abang beradik donasida. Abang beradikon marpangiduan tu Tuhan Yesus dengan mengatakan guru nami adong do pinangido ni rohanami si lehonomu tuhaminian.
Si lehonommu to haminian. Biasa na molomar pangiduan halak. Ikun dituru do tangan na. Kalau seseorang mau meminta, maka dia harus meminta tangannya itu harus dibawa dengan segala kerendahan hatinya. Tapi kedua orang ini mengatakan si lehonommu tuhaminian. Seolah-olah ada unsur paksaan bahwa kau harus memberikan itu kepada kami. Dungi dialusis Yesus manasida, ayah do pinangido ni rohamuna si bahenokku Tuhamu. Omma pangiduan na. Naeng benummu mahami hudul di hasangapon mi. Nasada tu siamunmu, nasada nari tu habirangmu. Sasitong na luar biasa do pangiduanon. Kami mau supaya engkau menempatkan kami untuk duduk bersama-sama dalam kemuliaan-Mu. Yang satu di sebelah kananmu, yang satu lagi di sebelah kirimu. Dua do tangat tona te amang inang. Kanan dot kiri, habirang do siamu. Mereka meminta supaya Tuhan itu memberikan kekuasaan kepada mereka dalam kemuliaan Tuhan. Hape takas do taboto bahwa hamulone debata bukan milik kita. Bukan milik kita. Ido sipata jot-jot tabereng dingoluta godang do halak yang mencuri kemuliaan Tuhan. Mencuri kemuliaan Tuhan. Hape yang gosa sitong na hamulioni debatai holat debatado na punasa. Permintaan yang cukup sangat berat. Macai borat dosa sitong na pangiduan ni si Yohanes doho si Jakobuso. Naing hudul hami di hasangapon mi. Naing hudul hami di hasangapon mi. Hape hamuliau ni debata hudok nakanin holan debata do napunasai. Tapi mereka mencuri itu, meminta itu. Jala jok do godang tabereng di pardalanan ningulu di Portibion, semua orang ingin sekali mencuri kemuliaan Tuhan. Ido si pata jok tak pakai hata molodang alani yau. Molodang alani nyon. Molodang alanyon, molodang alani sianu, molodang alani opukku, molodang alani bapakku. Itu kita mencuri kemuliaan Tuhan sebenarnya. Karena kita tidak merasakan di kita ulahun sesuatu, itu semua karena kuasa Allah yang diberikan kepada kita. Allah ni huwaso ni debatado na nilehon na to hita ubayan boy hita mangulahon sada ulaon patupahon sada ulaon na denggan patupahon sada ulaon kebenaran dan keadilan. Alay jut do si pata tapake hata molo dang alani au. Edang giboto hamu lo jani hami na jolo pajongjok kon kuria. Boha hami marsikor, boha hami mahiu, boha hami papungu hepeng, boha hami mencari dana dot akan naasi. Dak ya dok, molodang alani Tuhani. Daktar bain hita pajongjok kun kuriaon. Tapi kita lebih sering memakai kata molodang alaniau. Hamido ison parjulu.
HP takas do di dok katen debata, tidak ada satu dasar pun yang bisa diletakkan kalau tidak di dasar pondasi tubuh Kristus. Sekalipun seseorang harus katanya MBO meletakkan batu ojahan, kalau tidak didasarkan kepada batu penjuru dunia itu, yaitu Yesus Kristus, tidak akan terlaksana. Tidak akan tercapai. Tidak akan berdiri. Alai jodoh kita mencuri kemuliaan Tuhan. Pangiduan nama cemaul doon. Karena memang apa yang diminta oleh Yohanes doho si Jakobus tak tiboto na sida borak ni pangiduanon. Lau hudul rap doho debata di hamulyonna di siamunna doho di habirangna, itu harus setara dengan pemahaman kita bagaimana Yesus memimpin di tengah-tengah dunia ini. Gabe didok Yesus matuna sida manang di ayat 30 dikatakan, tung tarinum hamuma si inumaki, tung tarparidi hamuma paridion si paridioki. Ini masalah cawan dan baptisan. Cawan itu melambangkan bahwa di situ ada tubuh Kristus dan darah Kristus harus dikorbankan. Bahwa dalam baptisan itu harus digambarkan bahwa kita akan masuk pada kematian Kristus dan bangkit pada kebangkitan Kristus. Tung tarinum hamuma si inumaki, tung tar paridi hamuma paridian si paridioki. Sasitong na Yesus naing pabuahon tuna dua halakon bahwa apa yang mereka minta itu cukup sangat berat. Dan mampukah engkau melakukannya, mengalami seperti apa yang akan aku alami? Alai dengan sangat luar biasa Nasida mengatakan, Tarben hamido. Tarben hamido. Amang inang jok-jok do hitam mandok songoni. Au mana hudul dusi. Au ma gabi si tua di Vietnami. Saya ingin melayani di gereja. Saya mau mendapatkan kekuasaan dan kedudukan itu. Dungi di dogma tuhita. Tarbaik kodo mamimpin bangsoon, punguanon, kuriaon. Dan kita dengan sangat enteng mengatakan, tarbenaudo. Bisanya semua ku kerjakan. Saya punya pendidikan, saya punya sinadongan, saya punya kekayaan dot akana asing. Kita hanya melihat kepada sebatas apa yang ada pada kita. Alai jarang sekali kita melihat ke depan setelah kita duduk di situ songon nahudok di parjolonakanin ikon ahama upatupa laho tusi. Apa yang harus aku kerjakan? Apa yang harus aku lakukan untuk ke situ seperti itu? Bukti na godang dota bereng molo masa aka pamiliton di tonga-tonga ni sada huria manang di tonga-tonga ni
sada bangso seperti itu, ada debat yang terjadi seperti itu. Dia bisa saja memaparkan program, rencana dan segala sesuatunya alai dungkudul. Dakia diingot A sampai Z na pinasahat nai. Sehingga akhirnya godang halak menuntut waktu kau seperti ini, waktu kau kampanye, waktu kau melakukan ini, waktu kau minta seperti ini, kau memaparkan segala program kerjamu. Alai dungkudul ho di sidak tarbe ko mangulahon. Lupa semuanya. Ido ubahen di dok Tuhan Yesus tung tarinum hamudo si inumoki jalatung paridi hamudo paridian si paridioki. Artinya Yesus mau ingatkan bahwa apa yang diminta oleh kedua muridnya ini cukup sangat berat, dan kenyataannya memang setelah melihat peristiwa salib laudo halaki meninggal hon Tuhan Yesus. Daku tadai. Dang do tahu di si. Namang yut amang inang tabereng di son. Bako ni jolma do molodung di boto bahwa ada seseorang yang mengincar kedudukan kekuasaan pitor tubuh ma di bagasa rohana, sifat iri, dengki dan hal yang lain. Songonah masa di aka sisian ni Tuhan Yesus di bagasan turpuk tahun. Alai dung tarbege itu nasapului gabe sogo maroana sida di si Jakobus dohot si Yohanes. Puasa sogo rohani halaki. Setelah mereka mendengar permintaan yang disampaikan oleh Yohanes do Jakobus, pitor sogo rohani akasiseyan na asing. Puasa sogo rohani halaki. Ala sarupa sa sitong na di bagasa roha doho pikiran halaki naing nasida dotong hudul di hasangapon itu kani. Naing nasida dotong hudul di habirang doho di siamun itu kani. Bahasa pola ikon na duwe, bahasa dak pola au. Au do aturan na hudul di si. Jadi ini merupakan gambaran dari hidup kita yang sebenarnya amang inang. Apa yang telah terjadi pada zaman ke-12 murid Tuhan Yesus itu juga sebenarnya yang terjadi di zaman kita saat ini. Masih siku-siku tandoa kajol malaho mendapatkan satu kedudukan manang sada kekuasaan. Masih tehal-tehalun. Dan orang merasa tidak senang ketika orang lain merasakan sukacita dan kesenangan. Ido umbahin di batu paganup-ganup halak bisa melakukan koaks asa taktar pilit, asa unang masuk, asa unang boi hudul disi dot akana asing. Dan sifat itu ada di antara kita semuanya. Alani bohado hita songon edok ni turpuk tahun kepemimpinan yang menghamba. Naposo nagabe pangului. Naposo nagabe pangului. Ison takas dari dok Tuhan Yesus. Ay nang anak ni jolmaipe. Dada asa di oloi halak ibana, ubahen naro, ibana do balik. Panguloi jala mangalehon hosana, bahen tuobus ni torop jolma. Kita lihat kepemimpinan Tuhan Yesus singkat do kepemimpinan ibana. Tiki gabe jolma ibana. Tiki gabe 100% Tuhan Yesus gabe jolma di Portibion sangat singkat holat 30 tahun do. Alai tabereng maaha do naniulan ni Tuhan Yesus saleleng 30 tahun ni.
Parjolo tubuh do di bagasa rohani Tuhan Yesus, roha na pangalehon, memberi, bukan menuntut. Dia tidak pernah menuntut kepada kita. Alai di sidi berengi bana na papang, ipa malum ibana, di se iberengi bana na mauas male di lehom mangan, di sidi berengi bana na hacit pitoro ibana mangalehon, kekuatan seperti itu. Di sidi boto ibana sila harus mate di lehondo apul-apul tu si Marta dungi di pahe masila sarus. Alai laos taingo do amang inang di sidi bereng ibana akan nagutur namar 33 di tonga-tonga ni huria sudedo di pabalik ibana akan meja dot akan na asing. Nama dok naniula ni ganup halak di tonga-tonga ni huria, bukan persoalan tiga-tiganya, anggo tiga-tigaan boy dota pakai istilah alai nama bahan gutur di tonga-tonga ni huria. Yang membuat gereja itu tidak menjadi suci lagi. Do naniula ni Tuhan Yesus muruk do ibana. Alai napatuluhon tabere mas yang sudah pelayanan ni Tuhan Yesus na 10 tahun yang begitu sangat singkat menurut kita. Alana molota bereng kudok ma misalnya padita pensiun 65 tahun. Kalau PNS pensiun 55 tahun. 3 tahun ibadah kerja cukup sangat panjang sebenarnya. Tapi Tuhan Yesus hanya 3 tahun waktunya dia pelayanan kerja seperti itu, melayani seperti itu, mengambil rupa sebagai seorang hamba. Dia membuang sifat mementingkan diri sendiri dan mengutamakan kepentingan orang lain. Mengutamakan kepentingan banyak orang. Ido ubain gabe ulo ibana mate tarsilang di hau pinar silangi mangalehon hosana humokop sudah hita jolma pardosa. Iman edokna kepemimpinan yang menghamba. Naposo nagabe pangoloi dioloi Tuhan Yesus do pangiduan ni damang na ikon sahat ibana mate tu hau pinar silangi asa mangulu sudah jolma. Pemimpin yang menghamba adalah ia memberikan kehidupan bagi semua orang yang dipimpinnya, bukan yang membuat marpepeng haporsion ni sude halak, bukan yang membuat pengkotak-kotakan dan perpecahan di tengah-tengah ni kuria. Bukan pemimpin na holongan roha di hepeng dot akana asing, tetapi membuang sifat mementingkan diri sendiri dan mengutamakan kepentingan orang banyak asa songon na pinangidoni Tuhani. Seorang hamba akan memperhatikan segala sesuatu yang diperlukan oleh tuannya. Molo didok budak ini sangat cekatan melakukan pekerjaannya, melihat ke sejarah penjuru apa yang dibutuhkan oleh tuannya. Maka seorang pemimpin harus memperhatikan apa yang diinginkan oleh yang dipimpinnya. Dan Tuhan Yesus mengatakan dia datang bukan untuk dilayani tapi melayani. Para hamba Tuhan termasuk saya sebenarnya harus melayani, bukan dilayani. Para sintua jangan menjadi raja. Pendeta juga tidak boleh menjadi raja. Tidak boleh menjadi tuan. Tapi harus menjadi hamba yang melayani. Alani amang inang taulah ako mahatahon. Hudok na kanindak ya Tuhani mengangkat kita menjadi ekor. Lapatan na memang selalu dodo ingit ton debata hita gabi pemimpin.
Ale taulahon ma kepemimpinan itu dengan baik di tengah-tengah ni keluarga, di organisasi apapun yang Tuhan berikan kepada kita, di pekerjaan, di gereja, atau juga kepada diri kita sendiri, memimpin diri sendiri untuk menjadi lebih baik di hari yang akan datang. Amin. Martangi yang maita. Mau lihat mali Tuhan di pasaruan nami tuho, nunga makuling ho wali Tuhan, marhiti hatam painguton hami. Asa gabi na poso ni debata mahami. Na panguloy di suaram. Asa borhat kami para raton barita na uli. Maka holongi sude nasa ruas jemaat ianakon dohot akabawahan na pinasahat mutu hami ganuk marsada-sada Tuhan. Dosa sitong na tugas nami songon pemimpin hami naong pinilitmu baik di tengah-tengah ni keluarga, di tengah-tengah ni huria, di tengah-tengah ni organisasi, termasuk memimpin diri nami sendiri. Asa boy hami Tuhan gabi na poso ni debata yang benar-benar tangi, tinggil, di suaram na mandok hasitongan itu kami ali Tuhan. Jala kupaholang kami boleh menjauhkan sifat tidak peduli kepada orang lain, tetapi kami boleh semakin hidup dan berkenan di hadapan Allah. Kami boleh mengosongkan diri kami mengambil rupa sebagai seorang hamba, lebih mementingkan kepentingan orang banyak dibandingkan dengan kepentingan kami sendiri. Alama saya takas do Tuhan ditadaho hami, alani marki pangiduan hami tuho, mian mato dimi Tuhan di bagasa rohan nami, molope tuk salilingon gudang akan naramun, na jahat, na salah, na hula hami ali Tuhan, sadarion kupangidu hami matu adopanmu nabadi mar pamuati maroham, mamereng hami saluhna. Alay sa palanong kutangihon hami hatam ditikion, borhat mahami, gabe songon pemimpin yang menyenangkan hati Tuhan, bukan menyenangkan diri nami sendiri. Martangi yang hami ali Tuhan dia karuas ni huriam, na di bagasan habok ni roha sinirang ni hamatean. Ima ali Tuhan, keluarga ni amanami, amang benri simbolon Tuhan. Songoni nang keluarga ni inang nami, inang Santarida boru toga torop. Ala naung jumulo aka keluarga na huhaolongi hami Tuhan siantonga-tonga ni bagas nasida doho siantonga-tonga ni keluarga haruason nami kuria nami ali Tuhan. Tutu di bagasan habok ni roha do nasida alani marpangiduan hami tuho apuli manasida Tuhan asa tungbui terhibur nasida di bagasako jalabui manjalo salut akan nama saon dengan iman yang teguh bahwa kematian bukanlah akhir dari segala-galanya tetapi merupakan babak baru untuk kami masuk kepada kehidupan yang kedua yang Tuhan Allah telah berikan kepada kami melalui janji keselamatan bagi setiap orang yang percaya kepadamu. Songon inang akar ruas ni huriam na di bagasan para sahiton ali Tuhan baik na dirawat di rumah sakit songon inang masa pemulihan manang perawatan di tonga-tonga ni bagas nasida amanami amang Jesu tumorang nyonya tambunan boru sirait inang nami inang Rista siaturi nyonya silitonga boru paranginangin amanami amang bena dap-dap Loren Simanjuntak, Mariani Suhombing, Bunga Manulang, amanami amang Sintua Heria Sota Barat, inang nami nang Renta Ritonga, amanami amang Andar Sidabalo, amanami amang Sintua MH Nainggulan, amanami amang Jericho Cipta Sihombing, inang nami nang Nyonya Siturus Boru Tambunan, Nyonya Sintua J Nainggulan Boru Silalahi, don inang nami Nyonya Tambunan Boru Sirait. Tuhan debata sihol doroha nasida nahihipas malum nasida sian aka para saitonna molo tunggajang dope pangobation na ikon di dalam nasida Tuhan alani para saitoni pinangido nami tuho ali Tuhan huile kele kami maho
Saya leho masabam ni roha do tugu ni hapor siaon asa totong nasida tatap pasato dirina tu adupan munabadie makirim di hamalumu ni parsahiton nanaing para diomu dia kanasida do sudiaka keluarga na merawat nama dongani tetap berikanlah kepada mereka kesehatian dohot holong ni rohan nasokoi asa marsitutu nasida Tuhan madongani merawat na tua-tua nasida asa tong boy nasida Tuhan marlas ni roha pasangapon guar munabadiai mandok moliate tua dupan munabadiai nakpe di bagasan parsaiton Tuhan macai kupangido hami ma di bagasan hapor senamo ngulu tuho diaka situasi na masa di tonga-tonga ni bangso do negara namion nang di tonga-tonga ni portibion ali Tuhan na turus dope mardalan pandemi COVID-19 Tuhan mangido hami tuho saya homa toktong nama dongani hami saluhutna na manjagai sudea karuas ni huriam HKBP Rawamangun mulai sian nama tua saha rodi dan danak ali Tuhan asa tung terhindar hami sian wabah pandemi COVID-19 siaon jala leon di hami hai pason leon di hami gajang ni umur tarlu mobi huele-kele kami ho Tuhan sal puma salut akan nama saon asa tung bui hami musai beraktivitas tarlu mobi beribadah di tonga-tongan ni huriamon jala pos dorohanami ali Tuhan molo alani dosa nami domasaon marpamuati maroham sapala roho Tuhan di tonga-tonga ni portibion jalan nungam mate hodi hau pinarsilang bui dosi kop saluhut na holong ni roham padauhun salut wabahon sian tonga-tonga ni portibion tarlu mobi di tonga-tonga ni bangso dohot negara namion asa segala sesuatu ekonomi dan perjalanan pemerintahan kami Tuhan boleh berjalan dengan baik tarlu mobi perjalanan ni huriam HKBP Rawamangun dan secara khusus lagi HKBP Nabuloni sude nasa pelian naung pinasani sude akan ruas ni huriam kupasat hami matuho madok moliate do hami alitun ala toktong homang aramoti lumbung-lumbung padi dari setiap jemaat Tuhan dan kami percaya walaupun situasi ini sangat sulit bagi kami tapi ketika kami memberikan berkat yang telah kau berikan kepada kami ke tengah-tengah gerejamu maka kami tidak akan pernah kekurangan suatu apapun itulah iman kami karena kami percaya Yesus Kristus adalah sumber kehidupan kami. Jalo matangi yang nami ali Tuhan nahu sobbahon kami di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuho. Amin. Marene mahita amang inang doho ruas ni huriata hutita papungu pelean taingot tapasa mapeleata tutonga-tonga ni huria marite na mo rekening na adong diturun doho marite barkot ni huriata. Tatangnya koma peleata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo harorwani salu selelehon nadinggan do nasa ulibasa na malutus. Hu pasat hami masya na lomi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di julong. Pasu-pasu ramoti. Asa uparas yang hami peleanon. Pati bulho na rajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion.
buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam kutada hami godang ni selalomi tu hami salam girgir hami madok muliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia magowarmu say Roma harajomu say saut maulomo ni roham di Banua to nga onsong na Banua Gijang leho matu hami sadarion hangoluan siapari sesa madosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa to hami unang hami to gihon to pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasupas di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutudim. Amin. Selamat hari Minggu madita damang dodainang tetap semangat laho madalania kararining uluta. Tuhan memberkati. Tondong nang dongan dan terpangasahon Olan Tuhan Yesus aporusaki.